Pnawn da pawb, a croeso cynnes i chi i'r sgwrs panel am bwysigrwydd y Gymraeg yn y sector blynyddoedd cynnar, gofal a iechyd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddiw yma. Mae dipyn bach yn boeth yma, a dwi yn chwilboeth, wedi deg am y toilet, last minute. Digwyddiad ar y cyd di heddiw yma rhwng Gofal Cymdeithasol Cymru a Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Sandy dwi, a dwi'n gweithio i Coleg. Na, dwi ddim yn gweithio Coleg. Dwi'n gweithio i dwi'n gweithio Social Care Wales. A fi sydd yn rhan o'r tîm Cymraeg, a dwi'n arwain ar ein gwaith Cymraeg yn y sector gofal. So mae'n mor neis gweld chi gyd yma heddiw yma, a mae gynnon ni banelwyr rili diddorol, a mae'n gymaint o privilege i fod yma hefo pobl sydd yn gweithio yn y sector heddiw yma. Mae gweithio mewn partneriaeth yn hynod o bwysig, a dwi wedi gweithio efo'r ni fel sefydliad wedi gweithio efo'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ers blynyddoedd. A maen nhw fel ni yn yr un lle efo'r gwaith a'r daith iaith. A mae'n anodd trio wneud bob dim ar ben eich hun. So, da ni fel byddin bach gyda'n partneriaeth i gyd yn y byd bach da ni'n galw yn Gymru. Dwi jyst eisiau deud dipyn bach amdan yn sydyn, a fod gynnu fi ond 4 munud, pobl yn nabod fi, ond 4 munud i fe. So dwi jyst eisiau deud yn sydyn amdan beth da ni'n neud fel sefydliad. So da ni'n rheoleiddio y sector gofal yng Nghymru, so da ni'n gyfrifol amdan y gweithlu yn y sector gofal a hefyd y gweithlu blynyddoedd cynnar. Ac yn ganolog i hwnna ydy'r iaith Gymraeg, yr ffaith y bwysigrwydd yr iaith Gymraeg o'r cryd i'r bedd. So mae'n hynod o bwysig. Da ni'n gyfrifol, fel ni'n dweud, yn datblygu'r gweithlu, a mae'r Gymraeg, dim jyst yn y tîm Cymraeg, mae pob sydd yn gweithio i'r sefydliad, mae yna ddealltwriaeth yna o pwysigrwydd yr iaith Gymraeg. Hawliau pobl, ond fwy na hynna, mae yna barch amdan yr iaith Gymraeg. Fel sefydliad, da ni mewn lle cry ofnadwy ar hyn o bryd, hefo'r cynnig sydd gynnon ni ar gyfer yn gweithlu ni, yn cyflogwyr ni. So mae gynnon ni adnoddau da ni wedi datblygu yn cychwyn o mesur sgiliau pobl. A os da chi'n gwybod lle da chi'n cychwyn yn y daith, sut da chi'n gwybod faint o dda mae'r daith yn mynd. Sa da chi wedi petrol y car, da chi'n gwybod faint o beth da chi'n gallu mynd. So mae'n hynod o bwysig i gychwyn efo'r data. A bydd data ddim yn gret yn unman yng Nghymru. So mae gynnon ni yr twlsyn yna ar gyfer y sector, a wedyn mae gynnon ni ymwybyddiaeth. A pan dwi'n dweud codi ymwybyddiaeth am iaith Gymraeg, mae pobl yn dweud, Sandy bach, oce, da ni'n gwybod, da ni'n gwybod digon amdano ymwybyddiaeth. Ond mae'r rhaid i ni gael ymlaen siarad amdano codi'r ymwybyddiaeth, am bod mae pobl yn dod i fewn i Gymru i weithio, dod i fewn i'r sector i weithio, so mae'n hynod o bwysig i ni gael ymlaen. A mae gynnon ni adnodau wedyn, hyfforddiant sydd wedi cael ei greu ar gyfer y sector, hefo'r sector, cyrsiau Cymraeg. A ni hefyd yn gweithio yn agos hefo ganolfan dysgu Cymraeg Cenedlaethol, a maen nhw wedi datblygu'r cyrsiau yma hefo ni, Laura yn y cefn. A wedyn, yn ogystal hynna, jyst i fi a gorffan, sydyn iawn, i wneud yn siŵr bod y panelwyr yn cael yr amser i siarad. Jyst i ddeud, maen nhw wedi cyflogi tutor o'r cyfer ni rwan. Felly, dwi wedi clywed bore mewn digwyddiad arall yn dweud amdan y hyder, y diffyg hyder, a da ni'n gwybod na dyna beth challenge yng Nghymru, bod pobl, os am digon o pwysigrwydd wedi cael ei roed ar y iaith, mae yna lot o bobl sydd yn medru siarad Cymraeg, ond ddim, maen nhw yn o Saesneg i byd gwaith. Felly mae'r pecyn sydd gynnon ni, y cynnig sydd gynnon ni allan i'r sector, yn mynd i cychwyn i taith nhw o be di'r gweithlu, be mae'r sgiliau'n edrych fel, yn cario ymlaen i mae rhywun yn gallu siarad Cymraeg, mae'n gallu dysgu o dar y daith i siarad Cymraeg. Felly, dewis ydi o. Dewis i ddysgu neu dewis i beidio. So ni'n sôn amdan gweithio mewn partneriaeth sy'n hynod o bwysig. A yn partner i, yn fan'na heddiw yma, dwi'n mynd i basio chi i Gwenllian rwan o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. So mwynhewch y sesiwn hefo'r pobl diddorol iawn yn fan'ma, a diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn ti, Sandy, a gai ategu geiriau Sandy, mae'n bleser bod yma ar ddwrnod gofal yr Eisteddfod Genedlaethol.
nawr dwi wedi gweud yna, Sandri. A mae'n bresau bod yma, a cael clywed wrth y panel arbenigwyr sydd gyda ni heddi, a diolch o galon i chi am roi o'ch amser heddi i ymuno gyda ni, ac i rannu'ch profiadau chi. Dwi wir yn edrych mlaen at cael clywed wrthoch chi yn uniongyrchol. Mae Iechyd a Gofal yn fus y blaenoriaeth i'r Coleg Cymraeg ar draws y sector ôl 16. Felly, dros y blynyddoedd, ni wedi llwyddo i ddatblygu darpariaeth gyda darparwyr prentisiaethau mewn colegau addysg bellach ac mewn prifysgolion, mwyn hyfforddi'r genhedlaeth nesaf o weithwyr fydd yn hyderus y defnyddio'r Cymraeg nhw yn y gweithle. A byddwn ni'n clywed rhai enghreifftiau o'r gwaith gwych yna sydd wedi digwydd yn y man. Ond mae'r gwaith yn ni'n parhau hefyd, a mae'n rhaid parhau i fuddsoddi ac i gyd gynllunio ac i gyd weithio fel y Sandri nodi hefyd, mwyn gweld y trawsnewidiad sydd wir ei angen. Mae cydweithio agos rhwng y sectorau ar gweithlu Iechyd a Gofal yn allweddol, a mae'r cydweithio lle mae bwysig yn maes hyfforddi ac addysg hefyd. A fi'n falch iawn o weld nifer o gydweithwyr a partneriaid allweddol yn yr ystafell yma heddi, a'n edrych mlaen cael sgwrs yn dilyn y drafodaeth prynhawn yma. Felly dwi am dysgrifio'r awennau nawr at ein cadeirydd ni ar gyfer y sesiwn. Mae Rhian Hughes-Williams, fel bydd nifer ohonoch chi yn gwybod, yn gadeirydd Pwyllgor Cenedlaethol Coleg Cymraeg, yn aelod o gyngor partneriaeth y Gymraeg ac yn brif weithredwr Cyngor Gofal Cymru. Felly mae disgwyl chi draw i'w dwylo medrus i nawr. Diolch. Diolch yn Rhian. Yn job i pnawn yma, bydd trio wneud yn siŵr bod ni'n rhoi gofod gorau bosib i'r 6 sydd o hwmpas i'r ysgrifau mae iddyn nhw gael rhannu efo chi'r arfer da, a hefyd rhai o'r heriau o bod yn trio sicrhau bod y Gymraeg yn ganolog y maes iechyd gofal a blynyddoedd cynnar. So, i ddechrau, mae gyflwyno'r panel i chi. Fe ddechrau i ddechrau i fyny. Reit. Lyn Prosser. Mae Lyn yn gweithio yn y tîm gwasanaethau datblygu'r gweithlu gofal yn Cwmtaf, a bydd hi'n sôn ychydig am yr cysylltiadau efo lles plant a bobl ifanc yn y maes yna. Myfanwyr Herman, rheolwg ag arweinydd cylch meithrin y Gyrnos, a mae'r gwasanaeth yna wedi tyfu dan i'w harweiniad hi. Ac oedd hi'n un o'r reid oedd i'r rhestr fer gofalwraeth defnyddio'r Gymraeg yn y seremoni pnawn yma, so cyngrachiadau iawn hynny. Sharon Jones, hwylusydd clinigol mewn bydwreigaeth yn Brifysgol Abertawe, a bydd Sharon yn sôn pan ni ynglyn â dulliau dipyn bach mwy creadigol o gyflwyno'r Gymraeg i mewn i addysg a hyfforddiant. Leri Lloyd Ash, nyrs clinigol arbenigol yn gofal lliniarol bwrdd iechyd Brifysgol Abertawe, yn sôn am bwysigrwydd penodol ar ddiwedd oes ar mewn gofal lliniarol sydd yn faes mor ofnadwy bwysig. A Lewis Mortimer, yn ochr i fan hyn, sydd hwylusydd y Gymraeg yn Coleg y Cymoedd, ac yn sôn am yr arfer da o ddarparu darpariaeth galwedigaethol dwyieithog yn y maes yma. Ac yn ola ar y panel ydy Mari Emlyn, sydd efo stori bersonol iawn i rannu efo ni o ran heriau a fel mae'r Gymraeg yn gallu wir wneud gwahaniaeth ar adegau pwysig yn bywydau bob un ohonyn a dilyn y thema o'r pryd i'r bedd. Felly dyna'r panel. Os na fyddwn ni wedi cyrraedd yr rownd pob o'r 6, maddeuwch i mi, a dwi'n siŵr fydd yna gyfle i glywed ymhellach gynnyn nhw eto ar ôl y diwrnod yma. So, dwi'n mynd i gychwyn efo tîm y fanwyr o Sky. Pan oedd y tŷ yn sefydlu y gwasanaeth yn y Gyrnos, pa mor bwysig oedd y Gymraeg a sut nes i fynd ati sicrhau bod y gwasanaeth yna yn cynnwys Gymraeg o'r cychwyn? Dwi byth wedi siarad mewn i'r mic, so bear with. Dwi'n credu mae'r iaith Cymraeg, y peth mwyaf pwysig i fi i helpu plant sylweddoli bod maen nhw'n perthyn i gymuned, i Cymru, a mae'r iaith yn rhan o Cymru. Dyna'r iaith mae'n derbyn i gyd siarad yn Cymru.
Mae'n bwysig i ni dangos i plant, mae'r Cymraeg angen, nid jyst yn yr ysgol neu nid jyst yn y lleoliad gofal plant. Mae'n gallu clywed y Cymraeg yn pob man. A ni wedi gweithio'n rili galed lan yn y Gymraeg i trio ymestyn hwnna allan i'r teuluoedd a dangos i'r teuluoedd. Does dim os nad oes ti'n siarad Cymraeg hefyd, ond ti'n gallu helpu, ti'n gallu, panu gyda plant, dysgu lliwiau neu rhywbeth really basic, a bod ti'n perthyn hefyd, Mae'n rili anodd, mae'n rhywle fel y Gymraeg. Mae'r pobl o'n nhw i dechrau yn eitha standoffish, o'n nhw fel, pwy y ti yn dod mewn i'r cymuned gyda this Welsh nonsense. Ond wrth i nhw sylweddoli bod nhw'n gallu bod yn lan o hwnna hefyd, mae nhw wir yn dod rownd a oedd un riant gyda ni oedd wedi cyfrestu plentyn fe a dwedodd e wrtho fi, I don't want any of this Welsh nonsense, she's going to an English school a dyna fe. A wrth i amser mynd ymlaen, wnaeth y dod mewn un diwrnod a clywed y staff yn siarad Cymraeg i'r plentyn yma, a oedd hi yn mynd off a wneud beth bynnag wnaeth ni gofyn, a literally don't drop moment, oedd e just fel, she just understood what you said. A dweud i, well, yeah, mae hi'n gallu, deall popeth. A daeth yn mewn cwbl o diwrnodau wedyn a dweud, I changed my mind, I've now put that in, she's going to the Welsh school. So, dechreuon ni off gyda un plentyn blwyddyn yn ôl, a nawr mae 21 gyda ni, a mae 18 o nhw yn mynd ymlaen i addysg Cymraeg. So, yeah, get it out there. Y ti'n gweithio yn yr ardal yma, be yw'r heriau'r cyfleoedd o ran datblygu gweithlu sydd yn gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg i gefnogi'r math o waith fel yma fanwyn? Mae'n anodd i staff mynd mas ac yn asesu staff sy'n gweithio gyda plant, ac mae'n wedi gweld rhai, fel mae'n newydd dweud, bod rhai plant, dim lot, mae rhai plant yn gallu paso a rhoi siario beth maen nhw eisiau dweud iddyn nhw, fel bod yr asesydd yn gallu bod yn bwrpasol ac yn unigol iddyn nhw, ac hefyd wedi gweld staff sy'n mynd mas, medru siarad lot o Gymraeg, ond yn defnyddio fel lliwiau neu rhywbeth, pan maen nhw yn gwneud y gweithio i wneud yr asesiadau gyda'r plant. So mae yn rhywbeth i wneud. Ac wyt ti wedi gweld cynnydd yn hynny ers pan wyt ti'n cychwyn wneud y gwaith? Fi wedi, pan o'n i yn cael Trefnwyr, mae rhai blant wedi dod mewn, mae'n dod mewn o dan trauma a pethau, o wedyn, os maen nhw wedi dweud wrtho fi, maen nhw'n mynd i'r ysgol Gymraeg, allwch chi'n mynd lan i siarad gyda nhw, sy'n jyst yn siarad, bod rhywbeth yn debyg, maen nhw'n hoffi, ond yn consistent yn nhw wedyn, bod rhywun yn deall nhw hefyd. Ti'n teimlo bod ti wedi cyrraedd at y plant mewn ffordd gwahanol, oherwydd bod ti'n siarad Cymraeg hefyd? Ydw, a bod perthynas wedyn, fel ydych chi a wedyn nhw'n gallu rhannu pethau gyda chi, beth bynnag yn nhw eisoes. Diolch yn fawr am eich sy'n Dwi'n mynd yn ôl at y thema o'r cryd i'r ffedd mewn gwirionedd. Leri, wyt ti yn gweithio mewn maes hollol wahanol i'r chi'n dweud i glywed amdano fo rwan. Fedri di rannu fo ni, fel wyt ti wedi gweld profiadau bobl a'r adegau hollol yn erbennol yn ei bywyd nhw yn newid oherwydd bod rhywun wedi dall
be mae iaith yn ei olygu yn y cyfnod yna. Gen ti, dwi'n gwybod un stori eitha pwerus. Ydy'r maic yn y blaen dwi'n gweithio? Ydy hwn yn gweithio? Neu hwn yn gweithio? Hwn? Hwn. Hwn. Mae'n rhaid fi esbonio yn meddwl i ddechrau beth yw gofal lliniarol. Gofal lliniarol yw palliative care. Yw palliative care sydd gwasanaeth sydd yn helpu pobl sydd â salwch sydd yn byrhau bywyd. So gall hynna fod yn unrhyw beth o cancer i heart failure neu motor neuron disease neu unrhyw beth tebyg. A rhan o'n swydd i yw i fynd i asesu pobl i weld beth yw eu anghenion nhw holistig, anghenion corfforol, ysbrydol, cymdeithasol neu seicolegol. A wedyn trial trefnu darpariaeth neu trial trefnu bod nhw'n cael y gofal sydd yn mynd i helpu nhw gwerthau bywyd yn yr amser byr sydd gyda nhw. So, mae yna un stori pwerus iawn sydd gyda i, achos o'n i'n defnyddio'r Gymraeg yn ysbryd fod yn 18 a jyst yn siarad gyda Cymraeg fel chi moyn gwybod y de neu chi moyn Cymraeg syml. Ond yn 2021, meddwl nôl yn Hydref, o'n i wedi cael referral i dyn oedd gyda cancer yn y Coleg, yn y colon cancer. A es I lan weld y dyn yma yn ei 80au yn meddwl. A wedyn darllen y nodiadau a sylwi bod dementia ar y dyn hefyd. Oedd yn dod y cwntwrch, so o'n i'n meddwl o'n i'n hynna, falle bod y dyn mewn siarad Cymraeg. Es I weld y dyn a oedd yn y gwely a oedd yn trio dringo mas o'r gwely, oedd wedi cynhyrchu fi'n llwyr. A oedd e'n teimlo'n rili anghyfforddus. Es I ato fe a just trio a dweud shwmae. A fi'n sydyn oedd e'n wedi troi ac edrych yna I lygedyn agor a cymryd sylw o beth o'n i'n dweud. A wedyn nes I gael chat gyda fe. Just siarad yn esmwyth a gweld sut oedd e, beth oedd e'n neud yma, beth oedd e'n deall, beth oedd ei gyflwr e. A hefyd gofyn iddo fe, ble oedd e'n moyn mynd ar ôl gadael yr ysbyty. Yn ôl y nodiadau, oedd e wedi cael ei asesu yn defnyddio mental capacity assessment, bod dim capacity gyda fe I benderfynu le oedd e'n moyn bod. Nhw wedi penderfynu ar ôl cael best interest meeting, taw mewn I cartref oedd y lle gore iddo fe fod. O'n i'n gwybod hyn pryd o'n I wedi siarad gyda'r dyn, a wedyn gofynes I, wel, beth ych chi'n bwriadu wneud? Ble ych chi'n moyn mynd? Wel, fi moyn mynd Trefnwyr Groton. A wedys I, wel, nid na'r trefniadau, nid na'r plant, chi'n mynd mewn I cartref. A trodd e ata I a dweud, wel, mae hwnna'n ofnadw. Mae rhaid I chi wneud rhywbeth amdano fe. Mae rhaid I chi stopo hwn. So es I weld y doctoried ar y ward, a wedyn gofynes I, chi wedi gwneud y mental capacity yma yn Gymraeg, achos o'n siŵr bod y dyn yma yn deall popeth yn digwydd yn y Gymraeg. Na, oedd dim byd, oedd neb ar gael o'r doctoried yn gallu siarad Cymraeg. Es I ddod I gweld nyrsys, os oedd rhywun ar gael ar y tîm ar y pryd yn gallu gwneud yr asesiad yn Gymraeg, doedd neb. O'n i'n gwybod yn iawn bod social worker wedi bod yn rhan o'r tîm I wneud y benderfyniad yma. A sfones I lan oedd hi yn hywys, a gofynes I oedd hi ar gallu wneud yr asesiad yn Gymraeg, doedd hi ddim chwaith, so penderfynes I wneud yr asesiad yn unan. A o'n i'n meddwl bod e'n gallu wneud y penderfyniad iawn gyda'r gwybodaeth o'n i'n gallu rhoi iddo fe. Oedd e'n mynd adre i'r Groton, mynd trwy'r Groton a le oedd e'n moyn mynd. Oedd e'n gallu pwyso sefyllfa yn llawn. Ath e ddim adre, ath e ddim mewn I cartre, achos gyda mental capacity assessment, I chi gofyn mynd nôl i'r amser
le mae capacity gyda nhw, a chi gofod dilyn dymuniad yr claf ar y pryd pryd mae'r capacity. So, yn anffodus mae'r roddau yn ysbyty yn dyfodus. Ond dyna un enghraifft o pryd mae newidiaeth a defnyddio'r Gymraeg wedi newid siwrne y claf yn hollol a wedi gobeithio arbed peryg i'r dyn a bod e wedi yn teimlo'n saffach oherwydd oedd e ddim wedi mynd i cartre achos dyna'n le oedd e ddim yn mynd. Mae'n neges bwerus iawn ydy. Ac yn dangos heblaw amdana ti, fysa'r sefyllfa wedi bod yn wahanol iawn. Ac i droi at y ti, Mari, sefyllfa'n nid anhebyg roedd eich profiad chi fel teulu yn da yn hanes dy dad. Dwi wedi rannu hynna hynny? Dim hwnna'n gweithio? Dim hwnna'n gweithio, ynddo? Do, gath yn had diagnosis o multiple systems atrophy yn o'n 2011. Cyflwr rili prin, lle mae celledd yr ymenyn sy'n rheoli'r system nerfol yn marw. So, yn ar y bach, oedd o'n methu cerdded, yn fuan iawn, oedd o'n methu ddall o'n siarad, nes chydig o blynyddoedd dron i'r gwyliau, bod dim posib i ddall o gwbl. Ac oedd rhaid dod o hyd i beiriant oedd o'n siarad dros fo. A oedd hynny'n o'i hun yn dipyn o ergyd, ond yn amlwg oedden ni yn meddwl bod hynny'n well na peidio cyfathrebu o gwbl. Ond yn fuan iawn wrth i ni fynd i chwilio yn y broses o gael hyd i beiriant, wnaethon nhw ddeud ni nad oedd dim modd i ni gael yn y Gymraeg. Oedd o'n hoff iaith arall, ond ddim yn y Gymraeg. Oedd dad yn Gymru'r carn, ond wedi siarad Cymraeg ar hyd i oes. A yn ei blynyddoedd ola hefo ni, mi fydden ni o bosib wedi gyda troi i gyfathrebu'n Saesneg. Rhywbeth oedd yn hollol estron i ni fel teulu, o'na 8 o wirion bach oedd i'n medru'r iaith Saesneg o gwbl. So, oedd o'n gyfnod erchyll beth bynnag oherwydd y gwyliau, ond oedd gorfod mynd i gwthio am rhywbeth fel fod ar gael i unrhyw un yn enwedig o'i wely angen yn erchyll. A ddim jyst y ffaith nad oedd o ar gael, ond oedd y bobl oedden ni'n cwyno ac yn trio egluro'n rhwystredigaeth iddyn nhw. Just i mi weld fel bod nhw'n malio nag yn dallt nag ddim yn gweld be oedd y broblem i ni fod yn cyfathrebu mwy o sydyn drwy'r Saesneg efo dad. So, wnaethon ni gwthio am gafwyd yn y diwedd beiriant oedd yn siarad rhyw fath o Gymraeg dros fo oedd yn wych. Ond mae jyst mor bwysig i bobl roi o'i profiadau. Dwi'n cynwyd y swydd yn Theatr Parc Caws yn gweithio fo cwrs meddygol Prifysgol Bangor. A mi ddeithon nhw at ni chydig o blynyddoedd yn ôl yn gofyn os bydden ni yn creu ffilmiau ar gyfer pobl sy'n mynd i weithio yn byd meddygaeth i wneud yn union beth da ni'n drio wneud heddiw, sef pwysleisio pwysigrwydd yr iaith Gymraeg mewn unrhyw fath o faes meddygol. Ac oedd yn rhywbeth oedd yn andros agos at ein hela ni, at gael o'n bethan yn hedweithio. So wnaethon ni dderbyn y prosiect a dwylo agorad. A wnaethon ni benderfynu, nawn ni roi o allan yna, mae yna bobl sydd wedi fel fi profi y math yma beth. Ond yn anffodus, a dyna pam nes i'r fideo yn diwedd, doedd pobl ddim yn barod i wneud. A dwi'n meddwl bod gynnon ni yn sicr ddyletswydd i wneud saff nad oes yna neb yn mynd trwy beri a ni fel teulu yn had drwy fo. Mae'n neud gymaint o wahaniaeth. Ochr gadarnhaol o salwch a gwelodd yn had, mi oedd gynnon ni 40 teulu oedd yn gorau dod ato yn wythnosol oherwydd natur y gwelodd. Di Gymraeg oedd o, ond oedd o wedi dysgu'r iaith. Oedd o methu ella egluro yn union yn y dyddiau ola beth yn mynd i ddigwydd iddo fo. Ond oedd o yn ei gyfarch yn y Gymraeg, yn cael hwyl efo fo yn y Gymraeg, achos oedd y menydd dad yn champion oedd o hefo ni hyd y diwedd lle. So, oedd just ar wyneb dad
gweld bod o'n cyfathrebu yn y Gymraeg allan y gluro wrthych chi, a dwi'n meddwl bod ar neb am gyffred beth di pwysigrwydd siarad yr iaith Gymraeg nes mae rhywun allan di brofi fo, so dwi'n meddwl bod gennym ni ddyletswydd i siarad dros y bobl o bosib sydd yn methu, achos mewn gwyledd sgennych chi ddim yr egni corfforol, meddyliol i fod yn pwffio am rhywbeth ddylai fod ar gael i ni gyd. Diolch i ti. Mae'r drist clywed bod sefyllfaoedd yn para. I ddodder, hyn sy'n taro rhywun ydy, mae'n dda bod ni'n clywed y storis yna heddiw, ond mae angen mynd ar storis yna tu hwnt i faes Eisteddfod i falle meysydd sydd ddim efo unrhyw fath o ymwybyddiaeth o hyn. A neges bwysig yn yr hyn da ni wedi clywed yn barod ydy bod y Gymraeg i bawb, ac i bobl i ddefnyddio y Cymraeg sydd gynnyn nhw, achos mae hynny hefyd yn ei gwahaniaeth. Sgynnon ni amser am ffilm bach, dangos merch yn y gogledd, cartre Hafod Mawrach, Cynwyr Morgan sydd wedi dysgu Cymraeg, ie? Dwi'n meddwl mae Christian yn darparu gwasanaeth gofal drwy'r gwrn Gymraeg os mae bobl yn dywys. Mae'r saith lle dyn ni'n byw am gweithio yn Gwynedd yn ymwneud mewn lle Cymraeg iawn, lle mae rai mwy o bobl yn gwylio dan ni edrych ar ôl gofal iawn. Mae nhw wedi byw bywydau nhw drwy Gymraeg ers blynyddoedd. Dyma'r naturiol iddyn nhw, maen nhw'n gwybod ydyn nhw'n gallu siarad Cymraeg, maen nhw wedi syrthio lawr i dda, chod yn rhoi'r amser iddyn nhw i siarad efo nhw, ac mae hwn wedi ei dysgu i byddedu unrhyw pryderon gan nhw neu jyst rannu hanes ar y gael sgwrs mwy manwl efo nhw trwy iaith nhw, trwy iaith maen nhw wedi dewis. So mae hwnnw'n pwysig ar y fewn ar ni, dwi'n falch i wneud gwahaniaeth. Mae rhywun fel hyn, Lys Gennad, eitha pwerus, dwi'n meddwl i'r sector hefyd, yn yr ystyr bod modd, mae iaith yn beth mae modd i dysgu ac i ddeall pwysigrwydd hynny. A Sharon, dwi am droi at ti rwan. Ti yn gwybod o dy waith di pa mor bwysig ydy hyn i gyd. A beth ti wedi bod yn gwneud ydy chwilio am ddilliad chydig bach mwy arloesol o gyflwyno y Gymraeg ac ymwybyddiaeth iaith i mewn i'r hyfforddiant y ti'n ei wneud. Ydy dweud ychydig bach am beth ti'n gwneud efo'r scenarios o felly? Diolch. Felly rwy'n gweithio fel darlithydd bydreigiaeth yn Mhrifysgol Abertawe, a rwy'n gwneud lot o gwaith gyda addysg trwy efelychu, so simulation. A beth fi'n bod yn gwneud am y trar mlynedd diwetha i dod mewn â'r Gymraeg i'r gwaith efelychu. Felly ni wedi bod yn gwneud, pan ni'n creu senarios, ni wedi cael myfyrwyr sy'n dysgu trwy'r Cymraeg i wneud y senarios trwy'r Cymraeg. A hefyd, ni wedi gwneud lot o gwaith rhwng professional, so gweithio gyda professionals eraill, fel ni wedi gwneud lot o gwaith gyda'r parameddygaeth, nyrsio Iechedyddol, operating theatre technicians, ni wedi gwneud senarios gyda'r professionals yna hefyd. A mae hwnna wedi bod yn rili pwysig a llwyddiannus iawn. Yr agorth ni wedi cael nôl wrth y myfyrwyr i bod maen nhw wedi mwynhau'r yr experience na o wneud y trwy'r Cymraeg. Achos ambell waith sy'n nhw'n cael cyfle i wneud y mas ar y lleoliad. A hefyd mae'n rhoi cyfle i nhw'n meddwl sut maen nhw'n meddwl yn gwneud penderfyniadau trwy'r Cymraeg. Un o'r einsau o addysg efelychiad yw bod ni'n gwella a ddim wneud nywed, cyfnod neu bethau mwy saff.
Felly, os ydyn nhw'n gallu ymarfer trwy'r Gymraeg yn yr efelychiad, bydden nhw'n bod yn well yn y beth wedyn. So ni'n gwneud lot o gwaith yna trwy'r Gymraeg. Ac wyt ti'n ffeindio bod bobl wedi bod yn mwy agored i ddefnyddio'r Gymraeg drwy wneud o fel yna, yn hytrach na beth mwy traddodiadol? Odyn, yn arfer sy'n siarad Cymraeg, ond nhw'n dymach yn anxious ar y dechrau, ond beth oedd yn pwysig, o'n i'n rili pwysleisio iddyn nhw, oedd rai o'n nhw'n ddim yn rhedefus yn y Gymraeg, gallu siarad ond ddim yn rhywno, dyw Cymraeg ddim yn perffaith, ond fi'n gweithio nhw Gymraeg sy'n Cymraeg ddim perffaith, os ddim eisiau rhaid bod yn mas a wneud yr ymdrech i siarad Cymraeg. Pan fi'n rwy dal yn gweithio fel fidraig, a mae lot o menywod yn cyrgo, maen nhw'n gallu siarad Cymraeg, ond sy'n nhw'n deall. Pan fi'n siarad Cymraeg yn nhw, dwi ddim yn gweud pob gair Cymraeg, fel yr uterus, pan fi eisiau gwneud profiadau, etc. Fi'n gweud y Cymraeg, maen nhw'n mynd i deall. Felly mae'n pwysig yn myfyrwyr siarad y iaith, maen nhw'n mynd i siarad gyda'r pobl maen nhw'n mynd i cyrgo. Felly mae'n mwy pwysig na dim byd arall yw trial siarad Cymraeg. Dod i pwysau mawr hefyd mewn i'r active offer, o dod mewn a fe cael y myfyrwyr, jyst i gweud bore da, prynawn da, i bobl maen nhw'n cyrgo, a mae hwnna'n mynd yn bell iawn, so trial cael nhw. Mae rai nhw small steps, so nhw wedi siarad Cymraeg am blynyddoedd. A mae hwnna'n rili pwysig bod ni'n jyst siarad beth nhw'n gallu, a mae hwnna'n pwysig iawn. Diolch. Ac i droi at y ti, Lewis, i gloi felly y sgwrs yma, gen ti mae'r cyfrifoldeb o hyfforddi cenedlaethau y dyfodol yn yr ardal yma, a sicrhau bod gennym ni'r gweithlu dwyieithog sydd i angen. Be yw'r heriau'r cyfleoedd y ti i'w wynebu ta? Dwi'n hynod o lwcus. Fi wedi gwrando popeth o pawb wedi dweud heddiw, ond i fi, yn gweithio gyda myfyrwyr a staff yn Coleg y Cymoedd, mae phob un ohonyn nhw wedi bod yn wych. A mae'n rili rhaid i fi dweud na maen nhw wedi gweithio gyda fi, maen nhw wedi gwneud popeth dwi wedi gofyn, a maen nhw wedi dod at yr iaith Gymraeg gyda breichiau ar agor. So mae pob un ohonyn nhw eisiau gweld y newidiadau yma. A yn y dosbarthiadau a'r myfyrwyr dwi'n gweithio gyda'r coleg, maen nhw'n gymysgedd. Mae rai ohonyn nhw heb siarad Gymraeg o gwbl yn ystod y fywydau, a mae rai wedi dod o ysgolion Gymraeg. A be fi wedi gwneud lle dwi'n gweld sydd yn gweithio yw nes i creu sgîm o waith oedd yn parhau am 6 wythnos lle o'n i'n mynd mewn gyda rai o'r plant yma a ni'n ddysgu iddyn nhw brawddegau geiriau termau o'n nhw'n mynd i fod yn defnyddio pan nhw'n mynd mas i'r weithle ac o'n i'n cymysgu siarad o'r Cymraeg i fyny gyda'r siaradwyr o ddim Gymraeg so nhw'n gallu helpu ei gilydd a ni'n annog wedyn i siaradwyr Cymraeg i trio gwthio ei hunain a'i hunain yn fwy. So ni'n gwneud lot o chwarae rôl gyda'r lefelau 3, so ni'n gwneud pethau fel beth sydd yn digwydd os mae gen chi rhywun sydd gyda dementia, neu os chi'n gweithio yn doctoriaid, neu fel nyrs, neu chi'n gwybod mas yn pob man o'r byd iechyd o gofal. A wedyn gyda y lefel 2, be o'n i'n gwneud wedyn yn fwy o waith lle o'n nhw'n gallu creu posteri ond defnyddio'r iaith Cymraeg, trio annog iddyn nhw i ddefnyddio'r iaith trwy ddarllen, siarad ac ysgrifennu, ond nid jyst y ffordd nhw gyd yn wneud hefyd y ffordd ffonig, so nhw'n gallu cofio sut nhw'n dweud y geirfa. So ni'n ffeindio oedd hwnna'n gweithio'n rili dda, a wedyn pan o'n i'n gweithio gyda staff, beth o'n i'n gwneud oedd yn eistedd gyda rai ohonyn nhw, edrych ar chi'n fel y feedback o'n nhw'n rhoi ar yr unedau pan nhw'n marcio nhw, a gweithio trwy nhw'n ddwyieithog. Ni hefyd blwyddyn yma di wneud fel peer learning project gyda'r staff ac oedd cwpl ohonyn nhw wedi dod arno gyda fi so nhw'n gallu cynnyddu'r iaith Gymraeg. Mae gyda ni myfyrwyr sy'n nawr wedi mynd ymlaen i dechrau gwneud cwrsus Cymraeg, so fel sut i siarad yn y Gymraeg, a mae rhain yw'r rai sy'n heb bod yn ysgol yn Gymraeg o gwbl. Mae'r staff fwy diaddol i ofyn nawr am fwy o help i ddatblygu sgiliau Gymraeg nhw a sut maen nhw'n gallu mewnbynnu fwy o Gymraeg. Mae gyda ni
Fi bron a gorffen y tair uned am Iechyd a Gofal sydd yn hollol ddwyieithog I bob aelod o staff I cael defnyddio. Fi jyst angen ychwanegu cwbl o fel sign clips sydd I helpu nhw, ond mae fe'n rhoi siawns i'r myfyrwyr I cael gweld yr iaith ar y sgrin, a wedyn maen nhw'n gwybod bod nhw'n gallu dod ato fi a wnawn ni anfon unrhyw fath o ffeiliau neu unrhyw materials maen nhw angen I gael I gyfieithu, so mae gyda nhw'r opsiwn I wneud I gwrs nhw pe bai bod yn uned, hanner uned, a nhw'n gwneud cwrs I gyd trwy gyfrwng y Cymraeg. So dyna sut ni'n trio I cael ein myfyrwyr ni I rili gwthio sgiliau nhw, a rai sydd ddim gyda sgiliau Gymraeg I dechrau mabwysiadu nhw I fynd nhw mas yn y gweithio wedyn. Reit, mae'n swnio fath o sefyllfa yn llawer iachach na gyda'n arfer bod, a lot mwy o wedi stad sydd yn wir. Sgynna ni lot o amser ar ôl, dwi eisiau troi nôl at myfanwy a Lyn cyn I chi gael fix. Dwi'n gwybod gyda ti wedi bod cyflogi mwy o staff yn ddiweddar myfanwy, a mae rhywun I ni siarad Cymraeg ac yn dysgu Cymraeg. So nid yn unig wyt ti'n rhoi cyfle plant, wyt ti'n rhoi cyfle hefyd i'r Gymraeg gael defnyddio, sy'n jyst yn y coleg yn y maes. Ti wedi jyst gair bach am hwnna? So mae gyda ni, ydy'n gweithio yna, ie. Mae gyda ni 3 aelod o staff sy'n siarad Cymraeg aeth nhw I ysgol Gymraeg. A ddau sydd yn dysgu Cymraeg. Ond mae'n really, dwi'n meddwl bod yn dda I cael cymysg o'r ddau. Mae pawb yn helpu ei gilydd, a mae'r plant hyd yn oed yn helpu'r staff sydd yn dysgu. Os mae aelod o staff wedi anghofio gair y fathau, neu bydden nhw'n dweud i'r plant, dwi wedi anghofio beth yw green yn Cymraeg, a mae'r plant yn dweud. Mae jyst eto yn adio at y teimlad o perthyn a lles y plant, lles y staff, mae pawb jyst yn helpu ei gilydd, a mae'n gweithio. Mae'n bwysig iawn I jyst cael cymysg o'r ddau, a jyst defnyddio beth yn gallu. A dyna neges bwysig dwi'n meddwl, I ddefnyddio beth sy'n medru a defnyddio y Gymraeg sydd yn naturiol I chi. Diolch yn fawr iawn i'r 6. Dwi'n siŵr byddwch chi estyn eich cymeradwyaeth I fynd. Pob un yn ysbrydoli a pob un mewn gwahanol ffordd yn cadarnhau y cyfrifoldeb sydd yn dal arna ni I yrru ymlaen efo'r agenda yma, cadw droed ar y pedal oherwydd mae'n lot o waith eto I wneud. Fori, bydd alun ni'n cygeirio trafodaeth ynglyn â mwy na geiriau, a mae'n gyfle yn fannu I ddeud fama dyn ni wedi cyrraedd, ond dyn ni angen symud ymlaen fel falle yn sefydlodau y dyfodol na fyddwn ni yn edrych ar arfer da fel eithriadau anghyffredin, ond rhywbeth na fydd angen I trafod yn yr unig ffordd. So, diolch yn fawr iawn i'r panelwyr I gyd am rannu'r profiadau, a diolch yn fawr I chi yn eich gwrddoliaeth.